wyau sy'n cael y sylw heddi. Ac, mae Alun Williams yn licio wyau. Achos ti'n licio lot o bethau wyt ti, ond ti'n licio wyau. Mae wyau'n un o'r pethau dwi'n licio, Alice. Hallelujah. Wedyn ni. Cwestiwn pwysig i ddechrau, lle wyt ti'n stori o'r wyau? Cwestiwn da. Lot o bobl yn gofyn y cwestiwn yna. Pan ydych chi'n prynu nhw, maen nhw ar silff yn yr farchnad. Ond os ydych chi'n defnyddio wyau'n gyson iawn, gallwch chi adael ti fas. Ond os nag ych chi, storiwch nhw'n y ffridge. A pan chi'n rhoi nhw'r ffridge, rhwch yn nghanol y ffridge. Os chi'n rhoi nhw'r drws, mae drws nag o'r tramser, felly maen nhw'n oer, maen nhw'n cynnesu gormod, a cadwch nhw yn y bocs. Felly, pam bod nhw ddim yn y ffridge te, pan maen nhw'n yr archfarchnad? Achos bod y turnover mor gloi, hynny yw, maen nhw'n gwerthu gymaint. Ond os chi'n prynu nhw a chi'n rhoi nhw gytre, sbwydwch bod chi ddim yn defnyddio nhw'n gyson, yna cadwch nhw yn y ffridge. Ond un rheswm dylech chi gadw nhw yn y bocs, oherwydd mae'r bocs yn cadw nhw yn ddiogel. Mae'n stopo nhw i ymsugno blasau, oherwydd mae y plisg wy yn hydroedd, yn porous, sy'n golygu bod yn amsugno blasau eraill yn rwydd iawn. Felly, os ydych chi winwns yn y ffridge neu unrhyw beth arall, mae'r wy yn pigo'r blas lan. Ond i bai, wrth gwrs, bod chi'n moyn fy wneud. Hynny yw, yn aml iawn, mae'r chefs yn rhoi wyau mewn gyda truffles neu madarch, so nhw'n moyn i'r wy amsugno blas y madarch. Felly, os nag eich moyn o'n ddigwydd, rhowch nhw yn y bocs, yn y ffridge, ond i bai bod chi'n iwsio nhw lot fawr yn gyson. Na i ddim yn moyn ei sponge. Ti'n mysio roi fi'n os yn agos os ti'n moyn o'r gyfer sponge? No, llol. As chi moyn ei sponge, dewch nhw'n siŵr bod chi yn tynnu nhw mas o'r ffridge, bod ti awr, 2 awr cyn bod chi'n neud y sponge, ond mae wyau oer ddim yn chwipio cystel. Reit. Dyna ni, ie. Felly, mae yna amrywiaeth o bethau fama, ond blaen ni, lle dyn ni'n dechrau? Wel, o'n i'n meddwl bod ni'n sôn yn gynta, pan mae'r ddau nhw, oherwydd maen nhw rhesymol, chi ond sôn am 15 cinog, 20 cinog yr un, dibynnu pa rai chi'n brynu. Yr ail beth yw nhw ond yn cynnwys 70 calori, 6 gram o brotein, sy'n lot o brotein, a llond fitaminau. Felly fe ddyliau chi cynnwys nhw mor aml chi'n gallu yn eich deir, so maen nhw yn dda iawn i ni. Felly, os chi'n chwilio am ffyrdd gwahanol o'i bita nhw, oeddech chi wedi bita a wedi berwi a soldiers. Do. Wel, mae amrywiaeth, y ffordd gwahanol o'i cael nhw. Felly, os chi'n licio wedi berwi gyda'ch tost, beth am eu cael nhw yn fel prif gwrs yn lle ni, a bod chi'n bita nhw gyda sglodion, hynny bod chi'n tynnu'r top off a bod chi'n dipo'ch sglodion mewn. A wedyn... Sos coch? Wel, os ti'n moyn sos coch i di roi, ond o'n i'n meddwl bod y melyn wy cystal sos coch. Wel, ie. A wedyn chi'n cael y protein fyd. A wedyn gyda ychydig o bethau gwyrdd. Nawr, brocoli yn mynd yn dda iawn. Os ydych chi ffa gwyrdd, mae rheini'n dipo'n gret mewn yn y melyn wy. Felly, na chi brunch neu cyn o bach ysgafn i gael, a hwnna'n ddigon resymol, digon rwydd. A hefyd, wedi amrywio y gwahanol fathau wyau, fyna, os chi moyn amrywio'r lliwiau. Mae'n blasu'r un peth, ond bod y lliw bach wahanol. Ie. Reit, na ti syniad fanna. Wedyn, fan hyn wedi wneud rhyw fath o rap. Nawr, os chi'n licio raps tortilla, ond bych chi moyn falle torri lawr ar faint o garbohydrate chi'n bita, beth am raps wy yn lle ni? A bych chi wedyn i llenwi, rhywun fath o bethau byddech chi yn aml fel arfer yn llenwi. Ti'n sôn gynnau yn y torres bod i burrito. Nawr, mae hwn rhyw fath o burrito, ond bych chi wedi rhoi ffa pob speislid fan hyn, a bach o gaws, allach chi rhoi bach o creme fresh. Os ydych chi moyn, allwch chi amrywio'r llenwad a rhoi ffowlyn a ffa di, a pipre coch, a rholio fe lan yn yr un ffordd. Felly, allwch chi rhoi hwnna mewn bocsys cynno fyd. Dim yr ffa pob, ond pethau bach fwy solid, sy'n lapio'n dda iawn. A yn y blaen, beth arall sy'n boblogaidd iawn, wrth gwrs yw crempog. Nawr, gallwch chi wneud crempog sawrus eich hunan, rhoi bach o paprika yn dyn nhw, bach o berlysiau, a wedyn wedi rhoi rhywbeth tebyg i syniad fan hyn, ond wedi rhoi madarch gwyllt, neu madarch cyffredin sydd yn ei tymor ar hyn o bryd, bach o sbigoglis mewn o hwnna, a wedyn bach o gaws, a wedi potio ar ben hwnna. Felly, unwaith eto, a wedi potio le, pan chi'n torri'r wy, mae'n diferu neu saws i hunan. Felly, mae hwnna'n i rapo lan eto, i wneud fel brunch bach, fydda hwnna'n neud. Reit. A wedyn y blaen, mae'n swps. Nawr, mae swp, os ydych chi roi wedi berwi yn nghanol y swp, yn wedyn os ydych chi swp, falle sy'n digon o brotein yn dyfa, chi moyn bita mwy o brotein yn eich diet, a ydych chi roi wedi potio mewn yn y canol, a wedyn mae hwnna wedyn, pan chi'n torri'r wy, mae hwnna'n mynd yn lyflu mewn i'r swp, a mae'n chwanegu bach o foesithrwydd, hyd yn oed i'r swp. A wedyn nôl fan hyn, os chi'n chwilio am brif gwrs, swper y nos, chi'n licio noodles bach o olew chili,
a wedi rhoi pac choi fan hyn, ond unrhyw fath o lysiau sydd ydych chi fresych, unrhyw fath, neu ffagwyrdd, neu brocoli, a wedyn wedi ffrio'n grisp fyna. Fel bod yr ochrau yn mynd yn ffrili ac yn grisp, a wedyn bod hwnna... A ni prif gwrs, digon resymol yn eto, noodles wy a beth bynnag sy'n ei tymor rhan llysiau gwyrdd. Felly, Un o dy ffefrynnau di fan'na. Ie, dwi wrth y modd bod ti wedi dewis hwn. Ie, wyt ti ffrio ar ben pizza. A digon rwydd, gallwch chi brynu'ch pizza, os ych chi moyn, a wedyn jyst craco wy yn ei ganol a rhoi e mewn y ffwrn, neu os ych chi'n neud pizza sy'ch chi'n wedyn y wy yn ei ganol e. Unwaith eto, mae'n ychwanegu rhywbeth gwahanol i'r pizza. A wedyn dywyswch eich hoff lysiau i roi hwnna fyd. Mae dy ti rhywbeth melys? Wel ie, ni gyd licio crempogau cyffredin, ni licio lemon a siwgr, ond fan hyn, gan bod y fale yn ei tymor ar hyn o bryd, wedi ychwanegu y fale poch, cinnamon, a wedyn bach o crem ffres, bach hifen, a mae hwnna'n neud pwdyn bach bendigedig i gael. Gyda'r bach o whisger i ben efyd, os chi'n ffansio bach o whisger. Oh, lovely. Yeah, a Scotch egg. Wel, Scotch egg. Ti'n ffili Pwy sydd ddim yn licio Scotch egg? A maen nhw'n greu mewn bocsys cino, yndyn nhw. Ydyn, Felly os chi'n mynd am syniadau, bocsys cino. Digon o syniadau fan hyn. Alison, Alison, diolch yn fawr gwych. iawn. Diolch yn fawr.